di wilayah Medanon. Hami marhobas nunga macai baru dope dang macai lelengate macai baru dope penabalan tahun 2015 orang lebih 7 tahun dope hami na baru gabe pendek kami sahalak nami dope makana sahat hami tu hakai petisaon lau mamereng isi mate na boy gabe dong aku mula kanon molo dang boy mulat minimal tinggal nomor handphone nate. Jadi kami salah nami dope nama tu silalai horas madihita song-songoni tu horong narasaon horas matong tu hita di parpungota di parminggota di hari sadarion dapat telepon khusus kami laus di pabotohon inang marjawal majo kamu di huriata hakai petisa ala di bulan opaton ima bulan bakti ina di hurianami ina rohaku bah bohana mahata hono kon nuntu akka inaon di bulan baktion jala marlas ni roha situtudo huilala aladang sude dope boy hita mengoptimal tema di huriat tahun gabi adong parsiajaran na imbaru tu kami nalau si buanun nami mulak anon tu huriat tanah disan boy do tong dirancang na songono nate gabe tau pangajari yung mak ulau tahun tu kami laho muse pamajuan di huriata. Mulai di pasah rohanami di undangan PPR melalui huriata melalui amang guru song-songoni nani todo ni amang pareses kami martugas tuson salam kenal matu hita salhuk nate inang amang di bagasan parminggota sadarion luar biasa hubereng gereja tahun sarupa ma songon na didok daina do goarna mololau hita tusada inganan manang tusada inganan mangan toktong parjolo taida adalah menu apa yang tersedia dokoni yang kedua setelah apa yang tersedia bagaimana rasanya sonari sarupa au tu gereja ton dukon masuk kau sian harbangan pitutai langsung disambut mare-mare na adong tabay di bagas muse mare-mare tadado di hari minggu sadarion ima minggu palmarum minggu mare-mare minggu na mangondolon hita asa marningot marlas ni roha dohot marulupulup idolapatan na marmare-mare hita sadarion marlas ni roha jala marulupulup bohado carata bohado tahilala di bagasan pardalanan ninggoluta hot parulupulupon dohot las ni roha odo na paling maulate inang amang molo makatahon las ni roha dohot parulupulupon macay mura alay mangulahon dohot mangawuhon tu diri odo na paling maul apalagi di masa pardalanan ninggoluta di tikyon na macay godang aka hamaulon na macay godang aka persoalan na macay godang aka parukilon na taadopi baik may marhite paryana konon baik marhite haipason baik may marhite aka parkarejuan baik marhite aka keluarga manang akadongan godang doi boy gabe sidaliata gabe dalata dang boy marulupulup dohok marlas ni roha di bagasan parnguluta hape molo pinikiran asa boy hita mangulu tujuannya adalah hidup untuk bahagia adong do dison
Na di bagasan roha dok pikiran na tujuan hidupnya tidak bahagia? Tidak ada. Adakah di sini yang tujuan hidupnya berbahagia? Olah sada. Namar huwa nama hitaun. Mengapa kita susah untuk mengekspresikan apa tujuan hidup kita? Orang menghidupi hidup 7P supaya bisa untuk bahagia. Tabo to doa api tu P, inang amang. Pulang pergi pagi petang pendapatan pas-pasan. Sudah diulah ni pulang pagi petang pulang pergi. Asa bui marhasonangan parngulunon. Alay suku-suku jo di bagasan rohata. Sahat tu dia dona boy si ulah honota si duluota si upaya honota di bagasan parngulota. Boy makorhon las ni roha doho parulopolo pon dihita.